фӏыуэ! Налшык къалэ дэт тӏощӏрэ бгъуанэ гимназием и еплӏанэ классым сыщоджэ. Шенкирхэ сащыщщ, си цӏэр Иналщ, си егъэджакӏуэр Ефэнды Маринэщ. Иджыпсту псалъэ естынщ си адэ Сенкир Хьэятий. Упсэу, Инал, псалъэ щызэптакӏэ, сэри псалъитӏ бжесӏэнщ. Адыгэбзэм, адыгэ хабзэ дахэм щыгъуазэ утщӏа ӏэджи тепсэлъыхьащ. Псом ущыгъуазэ тхьэужьым, ауэ иджысту ди нэхъыжьыфӏ, ди чэнджэщэгъу нанэ псалъэ еттынси, къыджиӏэм девгъэдаӏуэ. Упсэу, Хьэятий. Нтӏэ, Инал, адэкӏи мащӏэу щыгъуазэ ухуэтщӏынщ Нартхэр, адыгэ лӏыхъужь эпосым щыщ зы ӏыхьэ. Нартхэр адыгэ ӏуэрыӏуатэм и ехъулӏэныгъэшхуэщ. ӏуэрыӏуатэм фӏагъыу бгъэдэлъ псори нартхэм я деж къыщонаӏуэ, нахуэ къыщохъу. Эпосым, Инал, нэхъ кууэ къыщыхощ лъэпкъым и хьэлымрэ и щэнымрэ, ар лъэпкъ псом и гъуджэщ, цӏыхубэ псоми я зэхуэдэ ӏуэхущ, я зэхуэдэ лэжьыгъэщ. Нарт эпосыр лӏыгъэм хуэгъэпсащ. Инал, гущӏэгъуншэу, гущӏэгъу лъэпкъ ябгъэдэмылъу нартхэм бийжь бзаджэу чынтыр яӏэу щытащ. Зэпымыууи зауэ къращӏылӏэрт. Бэдынокъуэ нарт лъэпкъым къыхэкӏащ, нарт хэкум и хъумакӏуэщ, чынтыр и ныкъуэкъуэгъущ. Къапщтэмэ, Бэдынокъуэ и теплъэкӏэ къарууфӏэщ, къаруушхуэ бгъэдэлъщ, и акъылкӏэ жанщ, и ӏуэху щӏэнкӏэ жыджэрщ. Нартхэм чынтыдзэр къащытеуам, Бэдынокъуэ Инал лӏыгъэ хэлъу, хахуэу, лӏыхъужьу куэд хузэфӏэкӏащ. Инал. Уэ ди лъэпкъым, ди хэкум теухуауэ усэ зыбжанэ бощӏэ, ауэ иӏэт иджы къытхуеджэт Бэдынокъуэ и пшыналъэм. Нартхэ ди Бэдынокъуэ, нартхэ ди лӏы къугъэ, чынтыр зи ныкъуэкъуэгъу, Хьэгъу-хуэгъу Бэч, ябгэ щӏыхьэгъу, хьэхуншэ шу, шур зыпамыщӏыж, Зи шуужьэ емыкӏуж. Нартыбжьэм къытхуефэт, санэхубжьэри кърат, санэхубжьэри къреф. Нартыжь зэшиблым щӏакӏуибл къыщӏахри, хузэпаубгъури къылъэбырысу хьэщӏэщым щӏашэ. Бэдынокъуэ йоблагъэ, санэхуафэм яхохьэ, санэхубжьи къреф. Къэфэн Бэдынокъуэм тралъхьэ, ӏэнэзым долъей. ӏэнэр имыгъэсысу, шыпси иримыкӏуту ӏэнэ нэзыр къефыхь. Къэфэныр арыххэу Сосрыкъуэ тралъхьэ, ари ӏэнэм долъей. ӏэнэр имысысу, шыпси иримыкӏуту шыпс ӏупщӏакӏэр къефыхь. Къэфэныр арыххэу Батэрэзи тралъхьэ, ӏэнэр имыгъэсысу, шыпси иримыкӏуту ӏэнэ нэзыр къефыхь. Батэрэз щелъэжым шыблэ къытхэуащ, жаӏэри щӏыбым дэтхэм елеишхуэр кърадз. Сосрыкъуэ мэгубжь, санэхубжьэр къреф, джатэпэр дыхетӏэ, джатэр тӏыгум ирожэ, джатэ ӏэпщэм щыхетӏэ. Бэдынокъуэ губжьагъэххэт, джатэ ӏэпщэм щыхетӏэ, джатэдзэм ирожэ, джатэ дзапэм щыхетӏэ. Нартхэ ди Бэдынокъуэ, Нартхэ ди лӏы къугъэ, гъуазэу нартхэ къахонэ. Упсэу, Инал, лӏыӏеиххэу укъеджащ. Узыншэ фыхъухэ!